بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан, тӀаде кӀанцӀулев чи тартибалда нахъе чӀвалин абун, гьелъул бицунеб бакӀал нехеца цӀалулаго. Нехеца цебесеб дарсида цӀалана, кафурчияс гъоб нафсалде къасд гьабулеб бугонани, ай чи чӀвазе абун, яги хӀайваналъ къасд гьабулеб бугонани, яги жиндир би цӀунарав горев бусурманчияс къасд гьабулеб бугонани, жиндирго нафсалдаги хӀинкъичӀонанани, яги жиндир лага къотӀилин абун хӀинкъичӀонанани, гъов нахъе чӀвазе тӀадаб бугин абун, жиндир би цӀунарав горев бусурманчиясеги мисал нехеца цӀалана. Амма жиндир би цӀунарав чияс, бусурманчияс гъоб нафсалде къасд гьабунани, яги цогидав чиясул нафсалде къасд гьабунани, ай чӀвазе абун, гьеб мехалъ тӀадаб букӀунарин абун нахъе чӀвазе, гьелъул гӀаксалда бегьулин абун досие мутӀигӀлъизе сунатабцин бугин абун. Гьединго нехеца цӀалана, жиндир би цӀунарав чи тӀаде кӀанцӀанани, гъов бищун бигьаялдалъун, цинги бигьаялдалъун нахъе чӀвайин абун, рес бугонани гьединан бигьаялдалъун нахъе чӀвазе, лъутун, каламалдалъун нахъе чӀван, цинги цогидасдалъун кумек тӀалаб гьабун, цӀунулеб жоялдалъун цӀунун, квералдалъун кьабун, цинги цӀалалдалъун, хадув гӀансаялдалъун, хадув лага къотӀиялдалъун, хадув чӀваялдалъун, чара гьечӀолъиялъе гӀоло, гьеб бегьизабураб букӀиналъе гӀоло, щив чи вугонигийин абун, жинца данде ккунгутӀи гьабун, нехеца рехсараб тартибалде, тӀасияб даражалде живги вуссананани, гъов тӀасияб даражалде щвечӀелдалъун, ай бищун бигьаялдалъун гӀевлай букӀингун цадахъ, ай гъов чи нахъе чӀвалев вукӀингун цадахъ, гъос бецӀилин абун рецӀел босизе кьеялдалъун яги цогидаб жо абиялдалъун, ай гъос гъов чи чӀван ватананани, жиндир би цӀунарав чи тӀаде кӀанцӀараб мехалъ рецӀел босизе кьеялдалъун яги цогидаб жо гьабиялдалъун, ай дият кьезе кколеб батанани, ай 100 варани гьеб кьеялдалъун. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго, жинда Аллагь гурхӀаяс: نعم، لو التحم القتال بينهما واشتد الأمر عن الضبط سقط مراعاة الترتيب. Уйила, битӀараб бугила, гъов жиндир би цӀунарав чи тӀаде кӀанцӀараб мехалъ, жинде тӀаде кӀанцӀарав чиясулги досулги кӀиязулго рагъ кутакалъананани, нехеца абулаха боркьананани, цинги гӀурхъи чӀезабиялдаса ишги кутакалъанананийила, гьеб мехалъ нехеца бицараб тартиб цӀуни тӀаса кколел, гьеб мехалъ тартиб цӀуничӀогун бокьараб жо абун нахъе чӀвазе бегьулел гъов. Ай, дида тӀаде кӀанцӀана жиндир би цӀунарав чи. Нижеда гьоркьоб рагъги бессана, кутакалъана, гӀурхъи чӀезабиялдаса ишги кутакалъанани, цинги нехеца цӀалараб тартиб гъов нахъе чӀваялъул гьагъаб тӀаса кколейила, бокьухъе дица гъов нахъ чӀвазе бегьулейила. ومحل رعاية الترتيب أيضا في غير الفاحشة. Гьединго гъоб тартиб цӀуниялъул бакӀал, ай нехеца рехсараб куцалда очередалда гъой нахъе чӀвай. Гьеб бугила чурукаб жо гореб цогидаб жоялъул. Чурукаб, къабихӀаб, ай зина гореб цогидаб жо абулеб бугонани, гьеб мехалъ цӀунизе кколела гъоб тартиб нехеца бицараб. Амма зина абизе абун дов тӀаде кӀанцӀулев вугонани, гьеб бакӀалда тартиб цӀунизе кколарин абун хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс. فلو رآه قد أولج في أجنبية فله أن يبدأه بالقتل وإن اندفع بدونه. Цингийила гъов вихьанани цо чиясда тӀаде кӀанцӀулев чи, жинца жиндир доб жо лъугьинабун чияр чӀужуялда жанибе, ай чияр чӀужугӀаданалъул доб фаржалде, гӀавраталде жанибе доб жо лъугьинабун вихьун, щив чи вугониги, гьесие бегьулела жинца гъов чӀваялдалъун байбихьизе. Гъов зина абизе абун тӀаде кӀанцӀарав чи, гьелде щвечӀогун гьеб гореб цогидалдалъун нахъе чӀвананигицин, чӀваялдалъун байбихьизе бегьулел. Амма нилъее дагьа гьоркьигӀан бачӀине буго гъов балугъалде вахарав гӀакъилав, бевлеб куцалда магьариги лъун, чӀужуги ячун, жимагӀ абун хадусан зина абизе абун тӀаде кӀанцӀарав чи, гьединав чи ватананани чӀваялдалъун байбихьизе бевулин абун. لأنه في كل لحظة مواقع لا يستدرك بالأناة، قاله الماوردي والروياني والشيخ زكريا. Щай гъоб гъодинан чӀваялдалъун байбихьизе бевулеб, гъов тӀаде кӀанцӀарав чи, жинца чияр чӀужуялда доб жо лъугьинабурав вихьарав чи чӀваялдалъун байбихьизе бевулеб? Щайгурелъила, дов тӀаде кӀанцӀарав чи зина абизе абун, кинабниги лахӀзаталъ, кинабниги заманаялъ гъов жив лъугьун вугила, жинца гъоб зина абизе абун, гъов нахъеги чӀвазехъин гьечӀила нахъе бахъиялдалъун. Гьелъие чӀваялдалъун байбихьизе бегьанила. Гьединан абунила, ай, байбихьизе бевулин абун чӀваялдалъун Маъварди абулев гӀалимчиясги, Руяни абулев гӀалимчиясги, Закария абулев шайихасги гьединан абунила. وقال شيخنا وهو ظاهر في المحصن. Нилъер шайихас абунила, ай Зайнуддинил мугӀалим Ибну ХӀажарас абунила, ФатхӀул Жавад абулеб тӀехьалда жанибин хъвалеб буго, ИгӀанату ТӀалибин абулеб тӀехьалда. Маъвардиясги, дов Руяниясги, Закария абулев шайихасги абураб жо, ай, дов зина абизе абун тӀаде кӀанцӀарав чи чӀвазе байбихьизе бегьулин абураб жо, гьеб бугила загьирияб кида, гъов чи мухӀсанлъун жив ватананани, ай, балугъалде вахарав гӀакъилав, жинца жимагӀ абурав, бегьулеб куцалда магьариги лъун чӀужуялда, гьединав чи ватанани гъов зина абизе абун тӀаде кӀанцӀарав чи, гьев чи чӀваялдалъун байбихьизе бегьулин абун хъвалеб буго Зайнуддинил мугӀалим Ибну ХӀажарас. أما غيره فالمتجه أنه لا يجوز قتله إلا إن أدى الدفع بغيره إلى مضي زمن وهو متلبس بالفاحشة، انتهى. Амма гъов балугъалде вахарав гӀакъилав горев чи ватанани, яги чӀужу ячинчӀогун, гъов тӀаде кӀанцӀарав чи зина абула жинда вихьарав, гъов ватанани гьединав чи, мухӀсан горев, бергьинабураб рагӀи бугила гъов чӀвазе бегьунгутӀи, чӀвазе бегьуларила гъов чӀвай гореб цогидаб жоялдалъун нахъе чӀваялъ рачунел ругонани горонани, гъов зина абиялда хурхунги вукӀун заман иналде. Дида вихьана мухӀсан горев чи чияр чӀужуялда доб жо лъугьинабула. МухӀсан горев балугъалде вахарав, гӀакъилав, жинца магьариги лъун бегьулеб куцалда чӀужуялда жимагӀ абурав гьединав чи горев. Ватана дида гъов, вихьана зина абула чияр чӀужуялда. Гьанже чӀвай гореб цогидаб жоялдалъун дица гъов нахъе чӀвалев вугонани, гъов зинаялдаги хурхун, къабихӀаб, гъоб квешаб зинаялдаги хурхун, заман унел букӀиналде рачунел ругонани, гьеб мехалъ гурони чӀвазе бегьуларила гъов, лъугӀанила. وإذا لم يمكن الدفع بالأخف كأن لم يجد إلا نحو سيف فيضرب به. Гьанже бигьаялдалъун нахъе чӀвазе рес гьечӀонани гъов жиндир бицӀунарав тӀаде кӀанцӀарав чи. Ай нехеца абунаха, тартибалда чӀванин абун рес бугонани. Лъутун, нахъе чӀван каламалдалъун, кумекалъе чи ахӀун гьединан тартибалда. Гьанже гьединаб куцалда бигьаялдалъун нахъе чӀвазе рес гьечӀонани гъов, хвалчен гореб тӀокӀаб жо батичӀо, гъолдалъун кьабилила гъос гъосдайин хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс. أما إذا كان الصائل غير معصوم فله قتله بلا دفع بالأخف لعدم حرمته. Амма гъов тӀаде кӀанцӀарав чи нафсалде, гъов жив ватанани жиндир бицӀуничӀев чи, шаргӀалъ жиндир бицӀуничӀев чи гьагъав ватанани тӀаде кӀанцӀарав чи, чиясе бегьулела жинда гъов вихьарав тӀаде кӀанцӀула гъов чӀвазе, бищун бигьаялдалъун нахъе чӀвачӀогун, сразуго чӀвазе бегьулела, щегорехи гъосул шаргӀалда хӀурмат гьабулареб букӀиналъе гӀолойила. فرع: يجب الدفع عن منكر كشرب مسكر وضرب آلة لهو وقتل حيوان ولو للقاتل. Нехеца цӀалараб жоялде тӀаде бачӀинабураб масъалайила. ТӀадаб бугила мункараб жоялдаса нахъе чӀвазе. Ай шаргӀалъ жинде инкар гьабураб, шаргӀалда данде кколареб жо гьабула вихьанани, гьелдаса нахъе чӀвазе тӀадаб бугила. Мисалалъе босун, мехтизе гьарулеб жо гьекъолев вихьулев вуго, яги музыкальный алат жинца кьабулев вихьулев вуго, яги хӀайван чӀвалев вихьулев вуго, хъола гороха чӀвалев вихьулев вуго. Гъоб чӀвала бугеб хӀайван чӀвалев чиясе бугонанигицин, гьелдаса нахъе чӀвазе тӀадаб бугила. Зайнуддиница гьаб лъикӀалдалъун амру гьабиялъулги квешалдаса нахъе чӀваялъулги бицине байбихьараб мехалъ, дагьаб жоялдалъун гьаниб тӀобазабулеб буго ал-Имамул Гъазалияс тӀобараб тӀехь ИхӀяалда хъвалеб буго гьелъул хӀакъалъулъ. Аллагьас нехее тавфикъ кьеги битӀараб битӀараблъун бихьизе, мекъияб мекъияблъун бихьизеги. Аллагьас нехее кумекги гьабеги, нехеца гьаб дарс гьаниб тела, тӀасияб дарсида сунат гьабизе тӀадаб бугин абулеб бакӀал цӀализе. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.